Kamattoqarlunilu Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ulluni kingullerni aamma nuannattoqarpoq. Sinerissameersummi isiginnaartitsisartut Nuummi katersuutileruttorput. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli tapiissutinut. Tusagassiuutinut naqitanut tapiissutinut agguariaatsip allanngortinneqarnissaa pillugu kultureqarnermut naalakkersuisoq ippassaq saqqummiussiniariartoq aningaasartakippallaarnerarlugu partiiqataanit maanna isornartorsiorneqalerpoq. Amerlanerit tusagassiortut piumasaqaatini naammassinnittut tusagassioorusuttut periarfissinneqassapput. Tusagassianut naqitanut tapiissutit 2 millioner koruuniusut aaqqiissuteqarfigeqqinnissaat Demokraatit ilaannit iluarineqanngilaq. Det skulle gerne være sådan vores Politikkerput tassaagaluarpoq tusagassiuutinut tapiissutit nikisinneqassanngitsut, kisiannili kontomik immikkut ittumik sanasoqassasoq, tusagassiuutit kisermaassinnginnissaat anguniarlugu, aammali tusagassiuutit nutaat aningaasatigut ikiorneqarsinnaaniassammata. Tapiissutaasartut amerlanerpaat Sermitsiaq AG-p siornatigut pisarsimavai. Nutaamilli aaqqiissuteqarneq unammillerfiusinnaasorineqarpoq. Misiliisariaqarpugut, periarfissittariaqarpagut allat angisoorsuarnut unammillerniartut. Uani eqqaalaassavara unammillerniartut nammineq aamma aningaasaateqartariaqarput, tamaat pinavianngitaat. Aningaasanut inatsimmi siorna tusagassiuutinut naqitanut tapiissutit 2,5 millioner koruuniusimagaluartut 2 millioner koruuniinnanngortinneqarput. Ernumanartinneqarporlu. Altså, jeg vil sige, det, som vi er bekymrede for, fra Demokraatinit ernumassutigaarput innuttaasut sinerissamiittut tusagassiuutinik naqitanik pisarsinnaanissaata qulakkeernissaa. På kysten også kan læse deres aviser. Tilly Martinussenip isumassarsiaq ajorinngikkaluarpaa, taamaattorli tusagassiuutinut naqitanut tapiissutit naammassorinagit. Tassami aningaasat amerlanerutit tamatta soqutigivarput, suna tamarmi tilskud amerlanerusariaqaraluartoq, kisianni massakkutut imanna aningaasaqarnerput inissisimatillugu tassa inissaqartitarput 2 millioniu. 2 millioner koruunilli tapiissutaasinnaasut partiiqataaniit naammagineqarpat? Ej, det mener vi ikke. Vi vil Naamik, taamak isumaqanngilagut, aningaasat amerlanerulernissaat agguagassallu ilaneqarnissaat sulissutigissavarput. Aaqqiissuteqarnissamulli aningaasat isumaqatigiinngissutaanerat partiip iluani aaqqissangatinneqarpoq. Oqaloqatigiissutigisaqattaarparput aamma naapikkiartuaarpugut, tassami aporaaffeqalaarnermi tassani ilutsinni aaqqissuarput. Tusagassiuutinut tapiissuteqartarneq pillugu ukiamut Inatsisartuni oqaluuserineqassaaq. Naalakkersuinermi suliaqarsimasut Aleqa Hammond, Kuupik Kleist aamma Steen Lynge aningaasanillu peqquserluuteqarsimasutut piginnaatitaanermillu atornerluisimasutut politiinut innuttaasunit sisamanit unnerlunneqarput. Saqqummernikugami landskarserput atornerlunneqarsimasoq. Taava utaqqikumisaaraluaratsigu Inatsisartut imaluunniit Naalakkersuisut qisuariarnissaa, kisianni massakkut malunnarsiartuaaleqarami susoqarnianngitsoq. Taama nalunarput. Siusinnerusukkut akerliussutsimik takutitsinersuarmi aaqqissueqataasimasut ilaat Gitte Titussen, Lara Olsen, Jan Jure Seidsen aamma Nuka Silas Nathanielsen. Naalakkersuinermilu suliaqarsimasut pingasut politiinut ullaaq manna suliassanngortillugit tunniunneqarput. Tassa kukkunersiuinermut ataatsimiititaliat saqqummiinnikuugamikku misissuisimallutik taakkua pingasut tassa eqqaaneqaramik. Taanna tunuliaqutigalugu taakkua politiinut tunniuppagut, allanik paasissutissanik uagut pisinnaannginnatta innuttaasutut. Tassa landskarserput ukiorpassuarni tassa saqqummernikugami atornerluttarneqarsimasoq arlaleriarlugu. Massakkut uagut isumaqalerpugut unittariaqartoq. Meeqqanut atuakkiortup taalliortullu Katja Frederiksen oqaasileriffimmi siullertut pisortaasimasoq Karl-Kristian Olsen 2014-ip naanerani soraarninngortup juunip aallaqqaataanit atuutilersumik taarserlugu pisortanngortoq Kultureqarnermut Naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ulluni makkunani pisoqangaatsiarpoq. Inuusuttut isiginnaartitsinermik aallussaqartut sinerissamiit Nuummut tikissimasut pikkorissarsuaaleruttorput. Pissangatigineqartorlu tassa tallimanngorpat isiginnaassiatik takutittussanngorpaat. Nuttatillimiijuaap. Sunaana nujalerisoq? Qanoruna, qanormaanna aitaasamiakkimma? Aap. Qaammaqqut pissassertugut. Qanoq ippa? Nuannertorujuuvoq, misilittagaqarfigalugatta. Aa, qujanarujussuaq, Savakki. Qanoruna sana? Qiasunnguaq Sofia. Unnileriarpara. Mamarinngilara, ajorilerpara. Ja, tak, tak. Sunngiffimminni isiginnaartitsisartut Ilulissaniit, Innaarsunniit, Maniitsumiit, Qaqortumiit, Sisimiuniit Nuummiillu marlunngormalli pikkorissaleruttorput. Og I gør det jo bare på grønlandsk. Ilaatigut misigissutsit kisitsisilersorlugit sungiusarput. Soorlu kamakkuma innimik, kamakkujussaanga innimik taava femmiuppat. Aa, kamallunga, kamassaanga femmiuppat ila assersuutigiinnarlugu. Taakkua inniminngaanniit femmimut kamariaatsit sungiusarujoorlugit. Imaluunniit misiginnissutsit sungiusarujoorlugit. Ilikkakkatit sumut atorsinnaassuigit? Ilulissanut uterutta. Peqatigiiffitsinni ingerlatikkusuppakka taakku. Inuit Hollywood. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani pikkorissartitsinermut atatillugu isiginnaagassiat tallimaasut tallimanngorpat isiginnaartitsissutigineqassapput. Bange fem. Ilaqutariinneq ajalusoortoq pillugu isiginnaagassiaq Iperaq aamma takuteqqaarneqassaaq, tamannalu pissangassutigineqarpoq. Isiginnaagassiarput una misigissutsinut attuilaartussaagami. Taavalu nammineerluta misigisagut kattunneranik isiginnaagassiaq aamma taanna pilersinnikuugatsigu. Ilulissaniit isiginnaartitsisartut Tissisaarussiaq tallimanngorpat isiginnaartitsissutigissavaat. Kalaaleq Danmarkimut tikeraaqarnera. Neriunnerpillarnilaassasoq. Siullermillu aaqqissuussineq aappaagu aamma ingerlanneqarnissaa neriuutigineqarpoq. Uagut Nunatta Isiginnaartitsisarfianinngaanniit ukiut tamaasa piujuartussatut taanna aalajangersimavarput, ukiut tamaasa amatøørteaterit seminareqarnissaat. Siullerpaajuvoq una. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani tallimanngorpat nalunaaqutaq unnukkut arfineq-marluniit qulit tungaanut tamanut akeqanngitsumik isiginnaagassiat isiginnaariarneqarsinnaassapput. Qinersiartorisi, Folketingimut sisamanngorpat tulliani qinersisoqarnissaanut atatillugu taama politikerit kaammattuuteqarput. Qinersisarnikkut ataatsimoorpalaarnerput aamma ersersissallugu pingaarutilerujussuuvoq. Inuiannut Kalaallit Nunaannut aamma Kalaallit Nunaannut. Nunatsinni Folketingimut qinersiartut amerlisinniarlugit Savalimmiunut qinersisartunik amerlaneqqusaalluta unammillersinnaasugut qineqqusaartut ilaanniit Randi Vestergaard Evaldsenimit siunnersuutigineqarpoq. Nunatsinni Folketingimut 2011-imi qinersisoqarmat 57,5 procentiinnaat qinersiartortut Savalimmiuni amerlanerullutik 59,8 procentit qinersiartorput. Pingaaruteqarpoq una, inuit marluinnaat isertussaammata, akisussaaqataalluni, kikkut tamarmik oqartussaanerat aamma illersorniarlugu tassani aamma qinersisartut amerlasuut takkuttarunik. Uanikkami aamma inuiaqatigiinni qinersisartut imminut tarrarsorsinnaasariaqaramik qinikkaminnik. Assigiinngitsutigut suleriusi allanngortariaqassapput, ukiorpassuarni takunikuuarput 50-60 procent missaani qinersisartut Folketingimut. Immaqa suleriusi allanngortariaqassapput politikerininngaanniit aamma tusagassiortuninngaanniit, suleqatigiinnerpullu qanimut siammarlugu. Folketingimut juuni 18-ianni qinersisoqarnissaanut qineqqusaarnersuaqaleruttorpoq aamma KNR-imi. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqanut tassuugu qinigassanngortittut peqatigalugit KNR TV-kkut oqallinnerit sisamaasuni siullermi aallakaatitsisussanngorpugut, suleqaterpullu Kassaaluk Kristiansen unnuk manna oqallinnermi aqutsisuussaaq. Apeqqarissaartitsineq aallartiinnaleqaaq, Qanorooq naariarpat partiit tallimat tununniittussat apeqqarissaarfigineqassapput. Unnummullu sammisassarput tassaavoq kalaallit Danmarkimut nuuttarnerat atugarisaallu. Taakkulu qanoq pitsanngorsaavigineqarsinnaassanersut. Qanorooq naariarpat takuss. Qallunaatullu oqallinneq Walter Zunovskimit ingerlanneqartussaq nalunaaqutaq qulingiluaniit aallartissaaq. Illoqarfimmi takornariaqarfiusumi Luxorimi Karnakip naaliffissuani angutit pingasut ullumikkut Egyptenimiut isumannaallisaasuinit toqutaapput. Naalaffeqarfimmut assiaqusiaq angutit taakku pingasut saassuppaat. Saassussisut marluk biilinit niullutik politiit aallaasersorfigaat aallaaneqarpullu. Angutit pingajuat biilit assiaqusiakkut ingerlappai imminullu qaartilluni. Saassussinermi inuit minnerpaamik sisamat ikiligaapput. Saassussinerlu piffissami kingullermi sakkutuut naalagaaffimmut attuumassuteqanngitsut arlaleriarlutik saassussisarnerisa assigaat. Politiit sakkutuullu undsættelikkaat islamisiortunit toqutaareerput. Taamatullu inissisimanerup takornariaqarneq tassaasoq Egyptenip isertitaqarfiisa pingaarnerit ilaat ulorianartorsiortippaa. Ilagiinni katuullini meeqqanik atornerluisarneq taamaatinneqassaaq. Taama isumaqarpoq Paavi Francis. Taassuma ullumikkut eqqartuussivimmik biskoppit akerleralugit kinguaassiuutitigut atornerluinermik unnerluussissutinik suliaqartartussamik pilersitsinissaq akuersissutigigamiuk. Quello che mi pare nuovo è che appunto viene indicata una procedura specifica per le questioni. Nutaajusoq tassaavoq biskoppip atorfimmini atornerluisimasinnaanerinik suliassanut atatillugu immikkut ittumik suleriaasissaq maannakkut atuutinneqalissammat. Siorna Vatikanimit ilisimatitsissutigineqarpoq kinguaassiuutitigut atornerluineq pillugu ukiuni kingullerni qulani katuullit palasiinut unnerluussinerit tutsuiginartut tassaammata 3420, taavalu palasit 800 sinnerlugit atorfimminnit soraarsiitaasimallutik. Ilagiit akornanni atornerluinermi eqqugaasunut taarsiissutinut USA-mi kisimi ilagiit katuullit 2,5 milliardit dollarsit akilereerpaat. Allamut. Qaqortumi utoqqaat nutsernersiuleruttorput utoqqaammi najugaqarfigisaata nutaajusup sananeqarnera qaammatini arfineq-marlunni kinguaattooqqareersorlu kiisami ullumi nutserfigineqarpoq. Juulimi 80-iliisussaq Petrine Isaksen utoqqaat illuanut nuunissaminik utaqqikatalivissimalluni ullumi nutsersinnaanngorpoq. Ilaqqilaannaakkatallinga. Ikakkinguat ilaukorsi ullumi kinguneqqullunga qujanarnera tupinnaqaaq. Pitsorluttunngorsimagami nammineerluni nerisassiortarunnaarnissani qilanaarinerpaasimavaa. Ila ukorsi pilluangaarlunga inuunera allannguuteqangaasoq igassaarlunga suna eqqarsaatik piaraasorujukkut taava ingikkimagaat tassa inuusutsissaqaanga. Qanippuallartigissu. Uanga una issiavigalugu. Utoqqaat illutaavanni piginnaasaqarnerit qullermi ikiortariaqarnerillu allermi najugaqartinneqassapput. Tassa manna nutaaq taaneqartassaaq qulleq. Tassa pissutigalugu qulliummat inissisimalluni taavalu aamma qulleq, kalaallit qulliat. Utoqqaat illuata nutaartaqalerneratigut pissutsit arlalissuit allannguuteqassapput. Maluginerpaasavaat suna tamarmi nutaajuvoq. Taavalu nutaatut aallartinnissaq pisinnaasatit aallaavigalugit pisinnaasat atorluarsinnaanerullugit maani ingerlalissagamik. Tamarmimmi ataatsikkoortinneqaraluarput. Maannakkut tamarmik akuliooqqagamik pisinnaanerusut pisinnaannginnerusullu taava maannakkut Pisinnaanerusut maani nutaamik ineqalertussat malunnaaqutaasaqaataannut. Quleriit pingajuanni utoqqaat sukisaarsaartarfeqassapput. Tassa taanna susassaqartitsivit aalajangiukkallarparput ingerlasasoq. Aammalu taakkua susassaqartitsisut periarfissaqassapput utoqqaat eqaarsaarusutut maani eqaarsaartassasut. Nuanneq. Nutseqqammersoq uterfigeqqeriarutsigu. Nuukkusungaarlunga, nuuriataangaarama, ippasoqarfigineqarama, aqagu nuusuutit, erinsilluartartigalunga taama, upperpianngilara nuunnissara. Utoqqaat illutaavanni Qullermi ineqartut tamakkerlugit 18-it inissaqartinneqarput. Folketingimut qinersinissamut atatillugu oqallitsitsineq siulleq KNR TV-kkut tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqanut aallartissaaq, qallunaatullu nalunaaqutaq qulingiluaniit aallartissalluni. Isiginnaarluassamaarisi, unnussiorluarisilu.